Nyob zoo, ua tsaug koj lug koom kuv hab. Hnub no kuv Maiv Hauj yuav lug tham txug kuv qhov budgeting tool. Qhov no yog qhov template kuv muab pub rua mej siv nyob huv qhov description, koj moog download tau ib qho yog free xwb. Kuv vam hab cov sab has tas nwg yuav paab tau koj lug budget koj cov nyaj kws koj nqa lug vaj lug tsev, kom koj pum has tas ib hlis nuav koj khwv tau nyaj ntau npaum le caag, hab nim nuav koj cov nuj cov nqi ntau npaum le caag tau ib lub hlis ntawd lug rua thaum lub xyoo taag, koj puas yuav tsum khaws tau nyaj los tsi tau, ua le koj cov nyaj nim no nwg puas txaus theem nuj theem nqi hab qhov kws koj naj hnub siv no nwg puas nim no align nrug koj qhov income los yog koj siv tshaj lawm, ho yog koj ho muaj nyaj seem no ua le koj cov nyaj koj puas khaws tau raws le qhov budget template no hab na. Ces nwg yog ib qho tool rua koj lug saib seb koj cov nyaj txag na nwg muaj le caag. Yog has tas koj ho txaus sab hab koj ho nim no pum has tas kuv nim no lug tham no paab tau koj no, thov paab nas lub nim no taub teg los yog qhov thumbs up hab subscribe rua kuv qhov channel, ok. Ua tsaug koj lug koom kuv. Ces peb yuav pib xyoo no yog 2025, ces ntawm lub corner no koj yuav muab qhov year hloov mus 2025, ok. Ces lug rua ntawm qhov no nwg has tas net income no yog qhov nyaj kws koj tau after taxes, after puab them nqe hoo maum los, nqe thov txim nqe kuaj mob los, nqe kuaj kaus hnav los tej hauv taag na es koj dlaim tshaj qhov kws koj laav lug tsev na, ok. Ces ntawm no yog kuv, ces kuv tso kuv le hauj lwm, ces kuv tus quas yawg le hauj lwm, kuv qhov hauj lwm part time, ces kuv qhov side business. Yog koj need additional space no los koj lug txug ntawm es tug number 9 no na, ces koj right hand click, koj nyem no ces koj right hand click ces koj tso ib qho insert le no na, ces nwg mam ntxiv ib qho ces koj mam sau has tas ua le koj qhov hauj lwm ntawd yog dab tsi na, ok. Ho yog has tas koj ho tsi muaj los koj ho yuav le es kuv tso ntawd xwb, ho yog koj need delete los koj moog delete tom no na, right hand click ces delete, ok. Ces nyob le muab piv txwv has tas kuv ua hauj lwm no ib hlis, thov txim, ob paycheck, ob pay period, ob vij twg na, ok, es kuv laav nyaj na, ces ib pay period ob vij twg kuv laav nyaj ces kuv tau 1200. Ces muab piv txwv tas kuv tus quas yawg tau nim no 1200 yaam hab. Ces kuv qhov hauj lwm es part time kuv mus ua ces ob paycheck twg kuv laav yog le ntawm 350. Ho ntawm kuv qhov side business ces koj ua side business dab tsi los yog koj muaj income ces koj muab tso hauv no hab na, ok. Ces kuv qhov side business ces muab piv txwv tas nim no ib xyoo no kuv tau le 20 phaav na, tab sis mas kuv tsi txhob mus tso rua qhov has tas annual na, koj muab tso qhov annual no ces koj muab qhov no nwg, kuv twb tso tug calculation taag rua no na, ces koj muab koj qhov 20 phaav coj moog divide by 12 lub hlis lossis divided by 26 lub vij na, ok. Ces muab piv txwv tas kuv qhov side business ces kuv tau le nim no 800 dollar every 2 weeks, ces ib lub xyoo ntawd yog le 20 phaav na. Ces thaum koj lug saib no ces koj yuav pum has tas koj qhov total income for the year es qhov net income na. Ntawm koj qhov business no ces yog koj tsi tau them tax na, ces koj tau estimate has tas koj yuav them tax pes tsawg ces koj muab deduct tawm na, ok. Hab koj cov expenses na, qhov kuv tso 20 phaav no mas yog qhov kws profit lawm xwb os. Ces koj tau tso koj qhov profit, yog koj tso koj cov expense tej hov rua ces thaum kawg koj qhov budget nws yuav tsi work na, ok. Ces koj twb tau moog muab koj cov nyaj es koj ua lag luam coj moog xwv xaam rua lwm qhov na, es kom koj tau koj qhov net profit na, es koj mam muab coj lug tso rua koj qhov es budget no mas nws txhaj le accurate, ok. Ces koj qhov annual income yog 92 phaav 300 muab piv txwv. Ces thib no peb yuav lug ua peb cov nuj nqes na, ok. Ces ntawm koj qhov income no ces qhov direct deposit no ib ntsis peb ua peb cov nqi taag na, ces nws mam lug laij rua koj no, ok. Ces kuv mam lug qha koj has tas ntawm kuv tus kheej kuv ho deposit nyaj le caag ntawm kuv cov hauj lwm na moog rua kuv cov bank account lug them nuj nqes, ces everything kuv set up automatic xwb, ok. Ces lug rua yus cov nqe ces kuv tus kheej kuv muaj ob tug checking account na los yog ob lub different bank los tau. Ces ib tug checking account ces nws yog for fixed expenses, nws yog cov nuj nqes kws tsi hloov na, cov nuj nqes kws koj yeej expect to be the same throughout the year. Ces cov no yog cov nuj nqes kws kuv tso automatic withdraw. Ces puab tuaj tshu puab txhua txhua lub hli, puab tuaj tshu puab moog lawm xwb, kuv tsi tau txhawj txug has tas tshuav nqe foos nqe hij nqe fais kuv tsi tau them na, txhua txhua lub hli ces txug lub sij hawm ces lub company nws tuaj automatically tshu nyaj tawm ntawm kuv tug account moog lawm xwb. Ces kuv cov nqe khib nyiab na muab piv txwv has tas kuv nqe khib nyiab ib hlis yog 25 dollar, ok. Ces mostly mas peb nyob huv Twin Cities mas puab tshu nqe khib nyiab mas ob hlis twg puab tshu ib zag yom. Ces yog koj li nqe khib ncawb ob hlis twg puab tshu ib zag yog li 50 dollar ces koj tso 25, ho yog tshaj ces koj muab divide by half na es koj muab figure out rau qhov monthly. Ces nqe cable internet ces kuv tsis muaj cable tab sis kuv li internet yog li 50 dollar per month muab piv txwv li hov. Ho nqe fais fab no ces hab nqe nkev no ces koj muab koj lub xyoo na yog koj mus log into koj qhov Xcel Energy account lossis koj qhov CenterPoint Energy account lossis nim no koj qhov chaw kws koj them hij hab them fais na, koj mus create ib qho online account. Usually puab pub koj saib rov qeeb li ib los ob lub xyoo koj cov history payment na. Ces koj muab xyoo 2024 ntawd coj lug calculate from January all the way through December. Ces koj muab sib ntxiv, koj muab divide by 12 to get koj qhov average. Yog has tas nim no xyoo nuav zoo li puab nce peb cov rate na ces koj ntxiv me ntsis kom tshaaj li 20 dollar per month los 30 dollar per month es koj txhaj li tsis short, ok. Ces nim no gas no ces muab tso average has tas yug them li 200 dollar per month no mas yom. Ces txawm nwg yog winter summer los koj yuav tsum nco ntsoov tso nyaj na es lub caij no no lawm ces hij kim kim los koj twb muaj nyaj nyob huv lawm. Ho rov qaab txug lub caij summer es nim no hij ho rov qaab pheej yig, ces nim no puab mam li tuaj tshu tsawg tsawg koj tus account xwb ces koj tus account txhaj tsis negative na. Moog rua nqe fais fab ces tso li 150, nim no nqe xwm tooj ces tso li 100, ces se aav ces nyob ntawm koj qhov property tax ib xyoo no tsaug pes tsawg. Yog has tas koj qhov se aav nwg yog ib xyoo no 6,000 ces koj tau muab 6,000 divided by 12 lub hlis na, seb ib lub hlis no koj cov nqe aav nwg yog pes tsawg ces txhua txhua xyoo thaum xyoo yuav tag puab yeej xa ntawv tuaj qha koj paub has tas xyoo yuav lug tom ntej koj cov se aav yuav nce li cas na. Yog has tas koj yog ib tug neeg kws koj muaj vaj muaj tsev na, ho yog koj xauj tsev xwb ces koj tsis need worry txug qhov property tax. Ib qho ntxiv kws koj yuav tso rua koj qhov net income na yog koj qhov property tax refund lossis koj qhov personal tax hab state tax refund. Yog koj xav muab nwg tso no ces koj tso rua qhov annual no los tau. Qhov annual no ces kuv tsis tso qhov calculation na, yog has tas koj xav tso na. Ho yog qhov nyaj ntawd koj plan has tas koj tsis muab tso hauv koj qhov budget na es nwg yuav yog koj ib qho extra money koj muab tso savings xwb los yog koj yuav coj moog ua si lwm yaam no ces qhov ntawd nwg nyob ntawm koj, yog koj xav muab tso include rua koj qhov no los koj muab tso sau los tau, ok. Ces property tax ces kuv tso li 400 tauj ib hlis rua qhov zag no se aav yeej nce tag yom. Ces depend koj nyob lub zog twg hab koj lub tsev luj los miv. Life insurance, tshuav ib qho ntawm property tax yog has tas nwg twb nyob ntsug koj qhov mortgage lawm na, ces koj lug tso hauv mortgage no ua ke total xwb kom es qhov property tax ces koj tso zero twj ywm. Lug rua life insurance ces koj tso li kws koj naj hli them koj muab koj cov life insurance tag nrho coj lug calculate seb tsaug pes tsawg na, ces koj muab coj lug tso rua hauv no, ok. Ces kuv muab tso li 350 ua piv txwv, ces nqe tsev ces kuv tso li 1,400 ua piv txwv, ok. Yog koj lub tsev nim no muaj homeowner insurance lawm ces koj tsis txhob tso hauv no lawm, koj tso zero twj ywm li qub no xwb. Ho yog tas koj pay koj separate na, ib yaam li koj them homeowner insurance separate, property tax separate, ho them lub nqe tsev nwg muaj nwg na, ces koj mam muab split up. Ces homeowner insurance ces kuv muab tso li ntawm ib hlis no yog li 250. Ces insurance lug fine nyob ntawm seb koj them annually los koj them every 6 months, koj mam muab divided by cov hli kom koj tau qhov monthly. Ces auto insurance kuv muab tso li $200 ua piv txwv rua mej tau kawm, ok. Ces tom qab lub xyoo, nim no kuv cov fixed expense yog 37,500, ho kuv qhov es total monthly yog 3,125. Ces qhov nuav ces nwg yeej nyob li nuav ib xyoo na. Ces yog has tas koj muaj ib qho expense twg hloov na, ces koj yuav tsum nco ntsoov lug hloov koj dlaim budget nuav. Hab qhov budget nuav nwg zoo rua koj lug muab review every few months na, es kom koj txhaj li remind koj tug kheej has tas koj cov nuj nqe yog npaum li nuav los yog koj muaj nuj nqe tshab nyob hauv koj lub neej los yog koj muaj tej yaam nuj nqe kws koj them taag los yog koj hloov na li koj pauv tsev los tej hov ces koj txhaj li lug adjust tau koj qhov budget, ok. Ces lug rua bank number two los yog koj tug other account, ho yog koj muab tso the same account xwb los yeej tsis ua li caag li. Nwg tsis matter li, ok. Qhov no mas kuv ua li nuav kom nwg yooj yim rua kuv xwb, ok. Ntawm kuv tug kheej na, ok. Ces lug rua food, grocery, household products, nuav yog khoom noj khoom haus, khoom siv huv vaj huv tsev, nyuag ntaub so, nim no teg loj, ntaub hauv nab, xu npus zov taub hau, xu npus nim no tla dlej, tshuaj ntxuav tsev, txhua yaam txhua tsaav nyob taag nrho huv no na. Ces tsuav nws yog khoom vaj khoom tsev xwb ces nyob tag nrho hauv no ces koj lug tso has tas koj qhov budget ib hlis yog pes tsawg. Ces li kuv tham dhau lug lawm, yog has tas koj tsis paub koj qhov budget na, los yog koj tsis paub koj qhov expense, koj qhov spending na, ces koj yuav tau khaws koj cov receipt li ntawm ob los peb lub hlis, es koj mam li lug muab puab no organize has tas cov receipt no yog yuav noj yuav haus, yuav khoom vaj khoom tsev, ces koj mam muab ob los peb lub hlis ntawd sib ntxiv, koj mam muab divided by lub hli, seb pes tsawg lub hli koj muab lug sib ntxiv na, ces koj txhaj tau koj qhov average, ok. Ces food no ces kuv muab tso piv txwv li 1800. Ntawm kuv tsev neeg mas coob coob yom, kuv yog 11 leeg ces kuv yeej tso ntau zog rau kuv qhov food na. Tej zag mas koj family tsawg tsawg ces koj tus number kuj yuav tsawg dua hab. Lug rua qhov thib ob no yog fast food lossis convenience food, ces zaub mov noj na, es yug mus noj lab tawm rooj, yug take out tej hov na. Yog has tas koj yog ib tug neeg kws koj nyam take out ces koj khaws koj cov receipt tib si os, ho yog koj noj lab los koj khaws koj cov receipt ces koj mam muab average has tas ib hlis no koj mus noj lab tag npaum li cas. Sometimes mas peb tseem noj ntau tshaj qhov peb xav hab na, ok. Peb yeej travel tas ua tsis noj lab no los yug yeej spend nyaj ntau zog li qhov yug budget hab. Ces qhov no yog ib qho way kws koj yuav lug saib koj cov nyaj es koj try to stay within koj qhov budget na. Es yog tas koj tsis muaj nyaj lawm ces koj tsis txhob mus noj lab xwb ces koj txhaj txuag tau nyaj, ok. Ces kuv tso li 300 dollar for eating out hab for fast food los take out tej hov. Ces qhov dluag ces mostly mas peb tsis yuav qhov dluag every month yom, tab sis koj muab ib qho budget rau koj tus kheej per year, ces qhov per year ntawd ces yog li muab piv txwv li 2400 per year yog yug siv yuav qhov dluag hnav na, ces muab coj lug divided by 12 es kom yug tau ib qho monthly number na, es kom yug txhaj li khaws tau qhov 2400 ntawd by the end of the year es yug yuav coj mus yuav qhov dluag yug tej me nyuam hnav mus kawm ntawv lauj, yuav khau me nyuam tsau lauj tej hov los yug twb muaj pob nyaj ntawd nyob hauv yug tus account tog yug na es yuav coj pais yuav na, ok. Ces lug rua khau ces koj budget pes tsawg ces koj muab tso per month na es koj txhaj khaws tau qhov nyaj ntawd. Miscellaneous, merchandise miscellaneous no ces yog tej nyuag nyaj kws yug siv, li kuv has cov nyaj kws yug siv ua dlog dlig mas es tsis tshua tseem ceeb tab sis mas yug siv, for example, koj moog tom tab laj tshav puam ces koj pum ub no ces koj yuav, los koj ntshaw dab tsi ces koj yuav na, los yog koj nyam dab tsi ces koj yuav na, los koj mus ua si koj yuav souvenirs, koj yuav ub yuav no ces nyob under qhov miscellaneous no. Ces seb koj tus kheej koj yog ib tug neeg kws koj nyam siv nyaj ntau los koj kuj tso ntau, koj siv nyaj tsawg los tso tsawg ces qhov no yog ib qho kws kom koj paub ntawm koj tus kheej ces koj yuav tau khaws koj cov receipt caj hab. Ces peb lug rua gifts hab religious rituals, ces no yog khoom plig koj yuav pub rua phooj ywg los yog koj tsev tuab neeg, for example, birthdays, baby showers tej hov na, hab religious rituals ces tej zag ib xyoos no koj yuav ua neeb ua yaig khu koj tsev neeg ib zag lauj, los yog koj yog ib tug neeg kws koj muaj ib paab pawg es ntseeg na, ces koj yuav muab nyaj monthly coj moog pub rua koj paab pawg ntawd na, ces koj muab qhov nyaj ntawd coj lug tso rua ntawm qhov religious ritual no es txug lub sij hawm ntawd ces koj twb muaj qhov nyaj no save ca lawm es koj txhaj li tsis moog nrhav nyaj rua ub rua no coj lug nim no yuav khoom plig los los yog coj lug es teev dlaab teev qhua, ok. Ces qhov no ces nyob ntawm koj seb koj siv li caag, koj estimate ntawm koj tus kheej, yog tas koj tsis tau paub qhov tseeb los koj mam rov qab lug adjust later on, ok. Ho hobbies and sport no ces yog ib yam li kws koj yog ib tug neeg koj nyam mus nuv ntses tua nag ncuav los yog koj yog ib tug neeg kws koj nyam ua laj ua teb, koj nyam ua tej yaam kws kev lom zem na los tej qho hobby es xws li teeb dluab, art tej no es koj nyam spend money, ces koj muab koj tus kheej ib qho budget na es koj txhaj li muaj qhov nyaj ntawd lug siv hab. Yog koj dlhau koj qhov budget lawm los koj txhaj paub tas ok kuv siv tag npaum cov nyaj rua lub xyoo no lawm ces kuv tsis txhob siv lawm na. Ces koj tso ib qho per month rua koj tus kheej on the side. Lug rua entertainment, ces entertainment no yog nim no khoom koj siv them li, for example, Netflix, Hulu los yog Amazon Prime, moog rua kev saib movie tawm rooj, kev lom zem, nrug phooj ywg moog nim no ua si tej hov koj yuav siv nyaj na es rua saab kev lom zem na ces koj allocate ib qho nyaj rua qhov entertainment no es koj txhaj li muaj nyaj siv every month moog ua yaam kws ib yam li peb khwv ces peb yuav tsum ua si hab yom, txhaj li tsis yog peb txuj kev khwv na. Ces koj tau allocate ib qho nyaj es thaum koj qhov nyaj ntawd koj siv tag ces koj paub tas kuv tsis muaj nyaj lub hli no siv lawm, ces kuv tau tog lwm lub hli kuv mam moog ua si los kuv mam caum phooj ywg no na. Ho vacation ces yog has tas koj tsis tau moog vacation dlua no ces tej zag koj yuav tsis paub tas koj yuav tso npaum li cas na, tab sis yog koj mus vacation tau lawm ces koj muab koj qhov last vacation los the few last vacation coj lug average out has tas yog koj mus ua si muab piv txwv tas, muab piv txwv tas koj yuav mus ua si, nim no xyoo no koj tsev tuab neeg koj plan tas koj yuav mus ua si nim no tom es tus luj no mas yom, ces koj plan has tas koj yuav mus pw npaum li cas hmo, koj yuav mus noj lab los koj yuav mus ua si li cas ces koj calculate qhov nyaj ntawd rau lub xyoo ntawd vacation na. Ho yog koj ho plan has tas koj yuav mus ua si Disneyland li kuv no ces koj yuav tau lug allocate has tas ib dlaim pib no yog pes tsawg, pib nyob hoom pes tsawg ces koj tau allocate based on koj qhov vacation rau lub xyoo ntawd na, ces qhov vacation ces nws yuav hloov every year os. Ces zoo tshaj plaws ces koj plan thaum lub ib hlis ntuj li xyoo no na, txhua txhua lub xyoo es xyoo tshab ces koj lug make koj cov goals, koj lug set koj cov es budget ces koj lug xaav txug seb xyoo no koj yuav coj koj family mus ua si qhov twg, los yog koj ib khub nam txiv koj yuav mus ua si qhov twg es koj yuav allocate nyaj npaum li cas rau koj qhov vacation na, ok. Ces home and auto maintenance and repairs los supplies ces yog nim no qhov nyaj kws koj yuav khu vaaj khu tsev, khu koj tej tsheb koj muab tseg ca in case tsheb ho puag lossis tsev ho puag ces koj tau khu. Ces qhov no ces koj yuav tau allocate kom ib nyuag ntau zog rau qhov tas muab piv txwv tas pig kig yog koj lub him tuag na, es koj tsis muaj ib qho nyaj li na, ces koj yuav tau mus txais credit card lossis mus txais nyaj tom npeej coj lug ua ne yom. Ces qhov home and auto no ces kuv yeej recommend koj tsis muaj kag los yuav tsis muaj li nim no rau xya phav no, yog tas koj tsis muaj ib qho emergency fund na, koj yuav tsum muaj ib qho nyaj no nyob tas haj es koj yuav lug khu koj lub vaaj lub tsev, los yog koj yuav lug khu koj tej tsheb, yog koj cov lag luv yog yaig los yog koj lub lag luv tawg na es koj tsis muaj nyaj ces qhov no yog ib qho yuav nyuaj hab ces koj yuav tau set ib qho budget rau qhov no. Ces nyob ntawm seb koj comfortable li cas, set thaum koj twb muaj li tsib rau phav nyob huv koj qhov emergency es saving lawm na, es allocate lug rau home and auto los yog koj twb muaj ib qho emergency fund es txaus koj siv li ntawm rau lub hli mus rau ib lub xyoos ces qhov es home and auto no koj tso zero xwb los tau. Ho yog koj tsis xav siv qhov nyaj es nyob huv koj qhov emergency fund no ces koj tso ib nyuag tsawg zog kom koj tau ib qho nyaj txaus hloov tsob tsheb los yog koj tau ib qho nyaj txaus coj lug es hloov koj cov filter lauj, lug khu koj lub tsev me ntsis lauj thaum kws koj need khu na, ok. Lug rau gasoline fuel no ces yog cov tsoj yug saam rau yug tsheb mus ua hauj lwm. Ces koj yuav tsum set qho budget rau koj cov tsoj es koj txhaj le tsis overspend hab rau qhov yog koj yog ib tug neeg koj nyam taws rooj mus tab laj mus ua si, txawm yus tsis yuav dab tsi los yus nyam mus ua si los yus nyam cov phooj ywg los yus nyam mus ub mus no ces yus yeej nquag saam tsoj na. Ces koj yuav tau muab average out koj cov tsoj tas ib hlis no koj siv yog npaum li cas lug saam tsoj, yog tas thaum twg koj lub tsheb tsoj taag lawm los yog koj tsis tshuav nyaj saam tsoj lawm ces yus yuav tau txhob tawm rooj hab yuav tau nyob tsev es yus txhaj le txuag tau ob peb dollar ntawd, ok. Ces mej cov kws mej ua hauj lwm dleb dleb ces tej zag mej qhov gasoline budget nws yuav ntau heev no, ho mej cov mej ua hauj lwm huv tsev lossis mej ua hauj lwm ze ze tsev ces mej qhov gasoline budget tej zag nws yuav tsawg ces qhov no yog qhov kws kuj zoo paab tau koj hab na, ok. Ces tom qaab kws thov txim qhov vacation no kuv muab tso tsis yog lawm, ib hlis no yog li 500, ok, ces ib xyoos yog 6,000. Ces tom qaab kws koj laij koj cov expenses taag na, ib qho ntxiv kuv yuav lug thaam, ua ntej kuv lug thaam txug qhov expense no, yog has tas koj tseg koj cov nyaj no na nyob li bank number 2 no rua kuv na, ces nws yog bank number 2 no ces nws yog kuv tug savings account lawm os, ces kuv tsis yog tso huv ib tug checking lawm na. Kuv tso yog ib tug savings account because cov nyaj no na nws yuav nyob, koj twb pum txug li 48,000 yom, nws yuav nyob huv kuv tug bank account mostly mas cov nyaj kws kuv yuav qhob dluag hnav, cov nyaj kws kuv yuav khau, cov nyaj kws pub nim no kwv tij neej tsaa, cov nyaj mus nuv ntseg, nyaj mus vacation tej no ces kuv twb tsis siv na. Thaum txug lub sij hawm siv kuv mam siv, ces mostly kuv tug account bank number 2 no na nws yog ib tug saving os. Ces zaub mov noj grocery tej ntawd los kuv siv credit card yuav yom, ces kuv mam pay off at the end of the month. Ces lwm daim video kuv mam lug qha mej txug siv credit card hab mej yuav siv cas mej haj tau cash reward no mej txhaj tau nyaj rov qaab lug hab no, ok. Lug paab mej them mej cov nqe. Ho lab a has tej no los kuv yeej muab tso huv kuv tug savings account vim rua qhov peb yeej tsis noj laab nim no taag mus le hab na. Tej zag mas ib xyoos no peb noj laab li ob zag peb zag es yug coj yug cov me nyuam ib tse tuab neeg mus noj es tag nyaj ntau ntau na. Ces mostly yug noj yog take out me ntsis xwb yom, ces kuv kuj budget li 3,600 muab ua piv txwv rua kuv qhov fast food hab convenience food account, ces Thaum twg kuv noj lawm los kuv mam li muab kuv daim credit card lug charge ces kuv mam li lug tshu huv kuv tug saving no mus them, ok. Ces qhov es nim no bank number one no no mas kuv yeej tshu every month mus them ces nws txhaj le nyob tug checking, rua qhov koj tso checking ces muaj unlimited na yom. Mostly cov checking account ces unlimited withdrawals, ho lug rua saving account no ces kuv nyam tug money market, ces money market ib ntsis kuv mam li lug qha mej, ok. Tus money market no ces kuv lub bank account ces ib hlis no puab tsuas pub kuv tshu le tsib zag xwb, ok. Ces nws yog ib qho kws paab kuv kom kuv tsis txhob siv nyaj ntau hab na. Tab sis thaum kuv lug siv cov nyaj no lawm ces mostly kuv yeej tshu kuv daim credit card mus them na, es kuv mam li rov qaab lug pay off kuv daim credit card ces kuv mam li lug saib kuv qhov budget lub hli ntawd has tas kuv siv taag lawm los tsis tau taag na, ces kuv nim no txhaj le tsis overspend na, ok. Ces lug rua koj qhov total rua discretionary los yog cov nyaj kws koj siv ntawm lub hli na, es koj muab koj cov annual expense no coj lug faib rua 12 lub hlis na, nws yog 48 phaav na. Ces qhov total taag nrho kuv cov nuj nqes monthly yog 7625, ho total taag nrho rua lub xyoo ces yog 85500. Ces koj pum tas kuv make 92 phaav 300 per year. Ces lug rua kuv qhov total no yog 85500, ces thaum lub xyoo taag kuv kuj seem 6800 dollar coj moog khaws ca savings. Ces bank number three no yog kuv tug money market. Tej zag kuj yog the same one as koj qhov bank number two. Tej zag nws kuj muaj nws ib tug separate one hab, qhov ntawd nyob ntawm koj txam txiv sab. Tab sis thib no peb lug saib qhov direct deposit no na. Direct deposit no mus rua bank ib, bank ob hab mus rua saving account. Ces kuv cov nyaj kws kuv ua hauj lwm na, es nim no kuv tau kuv daim paycheck ntawd ntawm kuv hab kuv tug qhov yawg wb cov nyaj W-2 ntawd na, ces qhov nyaj no nws yeej automatic moog rua kuv tug bank account na. Kuv yeej pum has tas direct deposit moog rua bank account number ib, bank account number ob, ces kuv qhov nyaj hauj lwm nws yeej directly moog le os. Ces muab piv txwv tas kuv qhov side business, nws kuj yog qhov no na, qhov side business no kuv tsis laav lug ntawm es kuv qhov biweekly check na, nws yog ib qhov nyaj annual lawm na yom. Yog tas koj tau nyaj annual le kuv na los yog koj tau nyaj nws tsis muaj schedule na es muab piv txwv tas yog koj moog vaj moog tsev na es nyob nyob koj mam tau ib daim check na, ces kuv yuav tsum muab 800 dollar no coj lug faib seb ib xyoos no yog npaum le caag, ib xyoos no npaum le caag ces kuv yuav tsum muab coj lug, rua qhov peb yeej tsis khoom moog every two weeks nqa nyaj moog tso tom bank na yom. Ces koj yuav tsum muab laij has tas ib hlis no nws raug le caag na, ces lub hli ntawd koj yuav tsum nqa kom tau 1700 no moog tso tom koj tug bank account le na, moog tso koj tug es fixed expense los tau, koj tug discretionary los tau, nyob ntawm koj, ho yog koj sau chev, koj rov qaab sau chev lossis koj automatic pay koj tug kheej na, ib yaam le koj muab koj qhov nyaj es business no tso koj tug business account es koj biweekly automatic pay koj tug kheej, sign ib daim check rua koj tug kheej los yog ua ib qho direct deposit los ib qho es automatic transfer, EFT transfer ntawm koj tug account moog rua koj tug es nim no checking na es kom txaus them koj cov nqe na. Ces every two weeks ces kuv cov nyaj nws yeej automatic moog 1442 moog rua kuv tug account thib ib, ho tug account thib ob ces automatic moog 1846, ces kuv yeej ib nyuag tso kom tshaaj zog me ntsis le 1405 ho 1850 tej hov na, kom ib nyuag tshaaj ob peb dollar. Ces tshuav le caag ces automatic moog rua kuv tug direct deposit, moog rua kuv tug savings account ces koj pum 6800 no. 6800 no yog the same number as the number es nyob huv no na, 6800 no na. Ces no yog kuv qhov saving for the end of the year. Yog tas kuv budget tau no ces kuv yeej pum qhov nyaj no na, ho yog tas xyoo twg kuv budget es kuv ho muab nyaj siv tshaaj zog lawm ces kuv tug money market no ces yeej tsis tau qhov nyaj no, ok. Ces thaum kws koj nyuam qhuav pib es koj tsis tau muaj nyaj ntau los yog koj tsis muaj qhov emergency fund es tso moog rua 12 lub hlis na, ces koj yuav tau mob sab ntso tso nyaj kom koj tau at least le ib moog rua peb lub hlis nyob koj tug emergency, es koj mam pib invest nyaj rua koj tug Roth hab koj tug investment account los yog lwm yaam savings kws koj muaj na. Tab sis tseem ceeb yog qhov cash fund koj yuav tsum muaj tsis muaj kag los ib lub hlis moog rua ob lub hlis emergency fund. Ces thaum kws koj muaj le ib moog rua ob lub hlis emergency fund lawm ces koj mam le lug pib invest koj cov nyaj es kom nws grow rua koj. Ces ntawm es tug money market account no ces kuv yeej tso kuv cov nyaj rua ib qho es high yield na, ces Ces qhov high yield money market no ces nws yog tus paaj sab tshaj plawg, ok. Ces muaj ib qho website koj moog bankrate.com ces puab yeej qha koj tas tam sim no lub bank twg yog lub them money market ntau tshaj. Mostly mas puab yog cov online bank xws le Ally Bank los mus rua Discover Bank mus rua lwm yaam es bank es puab nyob online xwb koj mus cuag tsis tau puab na ces koj tau qheb account transfer koj cov nyaj moog es nws txhaj le grow rua koj at the higher rate. I think right now yog 3 tawm mus rua 4%. Ho yog has tas koj tso koj tug saving account tom koj lub bank local bank xwb ces tus percent hov tej zag nyuam qhuav nyob le 1% los twb tsis txug na, ok. Ces kab tas ntawm no mej yuav nkag sab hab, yog qhov twg koj tsis nkag sab no los ho comment hab kuv mam rov qab lug pav dlua. Koj muaj question dab tsi los koj mam le email kuv los tau hab. Yog koj yog ib tug kws koj laav tshev every week instead of every 2 weeks ces koj yuav need daim budget template txawv hab koj mam email kuv mam le xa ib daim rua koj. Ces rov qab overview, koj tso koj cov net income. Qhov nuav ces nwg qha koj has tas koj yuav tso nyaj ntau npaum le caag per pay period mus rua koj tus bank account based on koj cov expense na. Thaum koj hloov koj cov expenses ces koj yuav pum has tas koj qhov es direct deposit nuav hloov lawm hab. Ces qhov no thawj thawj qhov automatic withdraw expenses ntawm nuav na, ces mus rua ib tug account txawv, rua qhov cov nyaj nuav ces koj yeej siv per month ces koj yeej pum tas koj tug account nuav tom bank ces yeej always muaj le ob peb phaav tag mus le xwb na, ok, rua qhov nws yeej tshu tag mus le. Lug rua koj tug bank account number 2, ces yog koj tug discretionary account na. Cov nyaj nuav ces thaum koj nyuam qhuav pib na, ces kuv qha koj ib qho kws koj yuav txog tau koj cov nyaj ces koj mus tshu qhov nyaj nuav coj lug tso ntawm teg na, ok. Muab piv txwv tas lub hli nuav yog 4500, ces koj mus tshu kag 4500 tom koj tug bank account lug, ces koj muab ib co hnab ntawv coj lug sau na has tas lub hnab ntawv nuav yog for food, lub hnab ntawv nuav yog for eat out, lub hnab ntawv nuav yog for clothes, lub hnab ntawv nuav for shoes, lub hnab ntawv nuav yog for yuav khoom dab tsi los xij nyob ntawm yug nyam. Ho lub hnab ntawv nuav yog for es yuav khoom plig, lub hnab ntawv nuav yog for es yug qhov hobby. Ces koj muab label le nuav na, ok. Ces koj muab cov nyaj es monthly nuav coj lug ntsaws rua koj lub hnab ntawv na. Ces thaum koj ntsaws cov nyaj nuav rua koj lub hnab ntawv ces koj moog tab laj ces koj siv tsaws le koj qhov es budget lawm xwb na. Yog koj moog yuav khoom noj khoom haus ces koj tshu qhov nyaj nuav tawm lug yuav. Yog koj moog yuav qhov dlua ces koj tshu qhov nyaj clothing nuav lug yuav. Koj moog sam tsoj ces koj tshu qhov nyaj sam tsoj nuav moog them, ok. Ces koj siv tsaws koj cov hnab ntawv ntawd le rau lub hli na, es kom koj swm hab koj keem na, es koj tsis overspend lawm ces koj mam le lug muab koj cov nyaj tso ib tug saving account separate le kuv tso los yog koj tso ntawm same checking los tau hab. Koj mam le lug muab koj cov nyaj rov qab tso ua ke, koj mam siv koj daim card them na, los yog koj mam le siv koj daim credit card them, ces nws txhaj easy rua koj manage rua qhov koj twb muaj experience budget with cash lawm na, ok. Ces tom qab kws koj pum has tas koj qhov es income hab koj qhov expense yog le caag na, es ua le lub xyoo taag lawm koj tug number es ntawm koj qhov saving no na, nws yog positive los nws yog negative. Yog has tas koj qhov nyaj yog negative lawm ces koj yuav tau rov qab lug saib koj cov expenses, saib qhov twg yog qhov koj yuav muab lug tau tawm. Yog has tas tsis tsim nyog koj muaj ib qho fund for miscellaneous los muab lwv tawm, tsis tsim nyog koj muaj ib qho fund for hobbies and sports los muab lwv tawm, ces lub xyoo ntawd koj tseg nyaj es kom koj qhov es money account no na, money market account no txhaj le tseg tau nyaj rua huv es xyoo ntawd taag koj txhaj muaj ib qho nyaj coj moog invest. Yog has tas koj twb muaj 6 to 12 month emergency fund lawm na, cov phooj ywg, yog tas koj yog ib tug kws koj twb tseg tau ib pob nyaj lawm na, ces thib nuav koj cov nyaj es seem no na, ces koj muab coj moog invest rua koj tug Roth, lossis koj muab invest rua lwm yaam es security. Ntawm es tug Roth no ces kuv mam lug thaam rua daim next video, kuv mam lug thaam txug Roth IRA hab 401(k) es seb mej yuav tso nyaj qhov twg ua ntej hab mej yuav tso npaum le caag, hab ib lub xyoos no puab pub mej tso txug npaum le caag hab yog vim le caag, hab le tseem ceeb tas yug muab yug cov nyaj coj moog invest, es tsis txhob muab yug cov nyaj coj lug khaws ca huv tug money market account los yog tug saving account, lossis qhov worst tshaj muab yug cov nyaj khaws ca in cash, rua qhov le ntawd ces over time mej twb pum khuv noj khuv haus nce na yom, everything nce taag tab sis yug cov nyaj mas tsis nce le. Kawg zag no ib teb qe twb yog le 5 dollar 6 dollar na yom, khoom noj khoom haus ces nws tsuas muaj nce lawm xwb na. Ces yog koj tsis muab koj qhov nyaj coj mus tso kom nws grow rua koj ces tom qaab ces koj cov nyaj nws yuav tsis muaj nuj nqes lawm, rua qhov tas khoom noj khoom haus khoom siv nce taag los yug pob nyaj tsis nce na, ok. Ces hnub no kuv lug qha mej li nuav xwb, lug tham txug kuv tus kheej qhov budget. Yog koj ho nyam no los download ib dlaim mus rau koj siv, ho yog koj ho tsis nyam no los tsis ua li cas. Ho koj ho muaj lwm lub tswv yim zoo tshaj los yog lwm lub tswv yim kws nwg siv es work rau koj lawm no los kuj pab muab share comment rau peb ib tsoom phooj ywg suav dlawg tau lug kawm hab. Es ua tsaug koj koom kuv hnub no, sib ntsib dlua.